جرعة من الوحل النهري ليست جائزة. الماء البارد هو عدو القط. وجود هدف هو شيء واحد، تركيزها بشكل مثالي يعتبر شيء آخر. فشل هذه المرة، إحباط محرج لدى القط. لكن البوبكات لم تتخلى عن سعيها في النهر. إنه يعرف استراتيجيته. الضربة المثالية. أخيراً أتقن البوبكات النهر ومعها الطعام. As if the birds here didn't have enough to worry about, there is another enemy afoot. This black-headed heron has foul intentions. Unlike the jackal, who chases after the birds, the heron waits for the prey to come to her. Even in the fluttering commotion, she holds her position. Her S-shaped neck lets her strike with incredible strength and speed. A yellow weaver, caught unaware. She douses her prey in the water and crushes it with her powerful beak, before swallowing it whole.